Dolrok, nongni bwkhao judi hamjakma tongkhai, o channel nongni bagwi. O channel no subscribe khaidi, tai bell icon no click khaidi. Hambai. Dolrok, bwrwirok norokno judi bahai tong, kaham da, hai khe ba tamo khai tong, oboni reply norokno ang tini tamo rina nang, norokno ang tini sanai, puilani theke paithak jora nai tongdi. Chwng tamo khai tongni reply rwo, haino tongo, kunu khaiya. Hai khe ba bahai tongsa kaham da, oboni khe au kaham no. Oboni bagwino chini joto sa bul kotor. Tini norokno ang tin chaita hai norokno ang tini trick kaisa phwrwngnai. Norok obono nini girlfriend no phano, hai khe ba nini best friend no phano norok, hai khe ba nini friend no phano norok borokno sai nai mano. Puilani theke paithak jora nai tongdi. Bahai tongsani reply. First reply wngkha, ani bai khe hamya, dolrokni bai khe kaham, nini bai khe romantic. Dolrok obono jeska phano, bwrwirok jeska phano impress wngnai o kokno khwnawi. Tabuk norokno second reply sai tongo. Bahai tongsani reply, khaksa kaham khaksa hamya hinwi sadi. Aphuru bono jeska phano reply rinai. Hai tamoni bai khaksa kaham khaksa hamya. Aphuru nwng bono sadi. Tini phung ajir jira ang ma bai hinjagwi paikha. Tabuk wngkha hwnkhe ang nwng bai SMS khai tolai. Oboni bagwi bwkha swrangjak. Oboni bagwi khaksa kaham khaksa hamya hinwi sai mano. Tabuk khai khai tongni reply tamo rina nang norokno ang tabuk sanai. First reply wngkha, tamo khai tongni nok reply rimano, thwi ri tongo hinwi sai mano norok bwrwirokno. Bo aphuru nono sanai, hai sabono thwi ri tong, thampuino thwi ri tongo hinwi sadi. Mane omo kisa mwnwi kothok kisa funny wngwi thango, bo tamo sai mansa kisa le bini khwkchwio, bini bukhugo hai khe mwnwimung phaiano. Hai de ba, nwng haino selejak, haino kunu khaiya, omorok kuda selema selejak kokrok sai tongkha khe teibo selejaknai bobo, aboni bagwino omo hairok sai tongkha teibo chao ta. Tei kaisa tamo khai tongni no reply rimano, nono no uansugwi tongmani, tabuk khai nini message phai tei bwkha swrangkha ta. Omo hai khe phano hai mano, ang o video kaisa swnamjak puilano, norokno ang oboni link description o ri rwmano, norok ah jagao nai naidi. Dolrok comment khe jeska phano sadi norok o video bahai wngjakha. Video kisa short no wngwi thaka, ani jora kwrwi khe kisa ang busy wngwi thaka, haini bagwi aswk video kolok khai maliya. Tabuk ang nokni hamjakmung mana nango, nokni hamjakmung mankha hwnkhe se ang teibo growth wngnani. Aboni bagwino like, share, subscribe, comment khai ridi dolrok. Hambai, malai phinai tei kaisa kwtal video o. Nokni bagwino tongo nini bro, hai khe nini dol, hai khe nini takhuk. Hambai.